Gantañ pell zo, setu, evit Yann kwa. Setu an aze oa c'hoarvezet penn-kentañ bloavezhioù 50 amañ eus ar vro e Lanneur oa. Eno oa daou zen yaouank nevez dimet, prest da sevel tiegezh, d'ober o zamm hent eus ar vuhez, met goudouzoc'h 'velton penaos d'ar c'houlz-se, fe, oa ket aezet an traoù evit ar re yaouank alies, an daou-se oa tont deus o zud a oa menajerien met menajoù bihan tout dister, ne oa ket tamm douar bet na mann bet d'ober, ha oa ket kalz a labour dre amañ. Setu petra e oant graet, evel ar re all kwa. Hag int da Bariz da esañ kad labour. Ha oan ket bet pell kad labour, daou boz labour paeet mat, memes marteze oa dija tamm hinder bennak pe kendervezh pe breur ne oa sikour enne da gad labour. Fin, d'an nebeutañ ne oant kavet buan a-walc'h ha traoù paeet mat, setu mat a jeu. Met goût a rit, ar re-se oa tout evel, evel tout ar Vretoned ivez a vez gwelet un tamm bihan e pep lec'h dre ar bed hein, e labourat pe e veajiñ, ar re-se a oa chomet stag-mat deus o bro. Hag e oan o c'hortoz evel-just kentañ digarez da zont en-dro da welet o zud. Met d'ar c'houlz-se kompren a rit, 'deue ket an dud eus Pariz da dremen d'o devezh week-end bep sul kwa, ha nann. Ha nann. Setu e devoa ranket gortoz kazi o bloavezh, miz Est, ha dont evit gant o c'hoñjeoù o c'hoñjeoù paeet, ko pemzek koñje paeet kentañ kwa. Setu e oan deuet. Aet e oan da Bariz gant an tren, e oa deuet en-dro gant an tren, marc'had e oan kemeret an tren en Plounerin e-tal-kichen. Lec'h chom e lec'h trenioù c'hoazh kwa, d'ar c'houlz-se. Setu bon, deuet en-dro da dremen o vakañsoù eno, chomet e ti tud ar plac'h, hag mat a jeu se, achu pemzete vakañsoù, aet da labourat ur bloavezh c'hoazh a-raok dont en-dro d'ar vro. Ha pa oa miz Est bloaz goude e oan deuet adarre. Ah ya, met wech-mañ oa cheñchamant, ha cheñchamant bras e oa. Rak lâret 'm eus dezhañ diwan kavet bep a labour mat, paeet mat, Hag an daou-se, an eil gwech a oan deuet, a oan ket deuet gant an tren, ha nann, deuet e oan gant ur c'had-chevaux nevez-flamm. Met unan vrav kwa. Ha me 'lâr dec'h. Ar re gozh aze 'barzh ar menaj bihan e Lanneur aze pet e oan gwelet 'ne tont aze 'ba porzh ar menaj aze gant o c'had-chevaux nevez, hopa ar re-se 'oa stad nenne neuze kwa. Al lorc'h nenne ivez a welet penaos eo mat an traoù. Pa ket met soñjal ar re-se 'oant ket konduiñ memes kwa. Ha da c'houlz-se 'Barzh ar c'harter-se d'an nebeutañ e vije ket kemmeset otoioù ha weturioù evel-se kwa. Setu al lorc'h enne ha dreist-holl surtout pa oa erru pa oa erru da penaos devezh pardon Kernitron goût a ouzoc'h marteze amañ penaos e Lanneur zo ur chapel vras, chapel Kernitron ha bep bloaz gant 15 a viz Est a vez ur pezh pardon. Hag ar re-se a oa tud kristenien vat e oaint hag a hent da pardon bep bloaz. Ne dijent ket c'hwitet gwech ebet. Setu e hent, met a-raok e hent war o zreid. Marteze e oa chom oaint e chom a-raok tri pe pevar c'hilometr pe tamm ouzhpenn ha da c'houlz-se an dud 'vijent ket spontet gant tamm baleadenn evel-se. Met aze memes tra soñj eta gant ar c'had-churo, un afer all kwa. Ret e oa d'an dud gwelet ivez kwa. Setu e oan aet. Paotr yaouank e kondu evel-just, e dad-kaer en e gichen. Ar paotr kozh 'vije ket bet lakaet en-drek, nann, en-drek oa bet lakaet ar verc'h hag ar vamm. Ha graet bon, graet an devezh evel-se, achu vakañsoù aet da Bariz 'dare, hag e oan ranket gortoz evel-just ar bloaz goude evit dont en-dro, hag e oan deuet en-dro gant ar c'had-chevaux ivez evel-just. Met un dra nevez oa c'hoazh. Ah ya, hag cheñchamant dare. Ah non, 'oa ket bet gwerzhet, 'oa ket bet cheñchet oto da c'houlz e vije ket cheñchet oto bep bep bloavezh. Non, non, pa vije prenet un dra bennak da vije prenet un dra da badout kwa. Nann, cheñchamant a oa met komprenet peud marteze kresket an dud eus ur familh, deuet e oa gante ur paotr bihan koant aze. Mab bihan kentañ eus ar familh, setu un E gozh amañ e Lanneur oa stad nen evel-just. Al lorc'h nen e font da pardon Kernitron ivez gant mab-bihan ha setu tout 'barzh ar c'had-chevaux, an tad ne, an tad yaouank e konduiñ, an tad kozh en e gichen. Ba ya, peogwir tad kozh bremañ. Hag en-drek neuze, ar vamm yaouank hag ar vamm gozh hag an hini bihan. Setu, mat a jeu kontant tout an dud, echu vakañsoù, aet da Bariz adarre evit tremen da bloavezh labour. Ha e miz Est, adarre, Hag e oan deuet en-dro, evel-just. Ah, petra soñj dec'h? Ya, ar bloavezhioù 50-se, goût a rit, a vez graet bloavezhioù ar baby boom gante. Kar an dud soñje dezhe goude ar brezel a oa ret hadpoblañ ar Frañs, reiñ nerzh nevez da Frañs ha marc'had hag an dud a laboure, a laboure 'pad an deiz da sevel ar vro ha deus noz a laboure ivez da reiñ tud nevez. Setu... An trede bloavezh e oan deuet en-dro, a oa paotr bihan evel-just, hag e c'hoar vihan. Oh, fe avat, se zo un afer, un afer gaer an dud. Ar re gozh amañ a oa kontant. Hag eo da varn Kernitron gant ar c'had-chevaux tout an dud berzh an tad yaouank e kondui da kêr en e gichen hag Hendrik neuze, ar vamm yaouank, ar vamm-gozh hag an daou vihan. Ma, mat e veze. Aet da Bariz dare, ha pa oa ur miz est bloaz goude, e oan deuet en-dro gant ar c'had-chevaux, met ya, baby boom eus lâret dec'h oa. Oa ket bet kollet amzer, hein, non, pa oa bet komprenet an tu gante, gollen ket amzer. Sete e oan deuet, hag a oa deuet ur paotr bihan all gante, quoi. Ah, fe, kontant tout an dud, ya. Met pa oa devezh pardon Kernitron, a chome an dud da sellet deus an oto hag ar vamm yaouank chome da skrabat ivez neuze. Ah non, n'eus ket voaien aze quoi. Hag aze e oa pezh londo gante ouzhpenn hag ar c'hatchevo oa katchevo quoi. Bon. Set ar vamm yaouank devoa lâret e-se digoaz. Bon, aze non, n'eus ket voaien ken, n'eus ket voaien ket. Non, ret vo ober mod all quoi. Mais bon, n'eo ket diaes. Met digoaz quoi. Peus ket met mont te gant papa, par ket met mont atav war ho treid aze, hein, me deuio war-lerc'h, peogwir 'm eus tapet ma Madagaskar pe d'ar bloaz aze, me zo paeet da gonduiñ ha me deuio war-lerc'h pa vo prest da vugale, en em gavfomp tout 'sambles du-hont, ha c'hwi 'raio war ho treid tamm bihan a-raok. Ya, me, ya, me en tad yaouank, pa ra nije lâret forzh penaos komprenet, ne oa ket gwall gontant. Ez oblije dezhañ konduiñ hag ober e damm kog 'barzh e oto ivez. Set me pa lâret, mann bet, setu evel oa bet lâret e oa bet graet. Hag neuze, an daou aze, an tad yaouank hag an tad kozh war an hent aze da vont da Berlon Kernitron aze. Oh, oant ket imoret gwell vat quoi, nann. Kentoc'h emañ ma 'z entrefed kwa. Chom a rin pep hini zidu, hein, krozal un tamm bihan hag vije ket klevet mann bet war an hent met trouz trouz o zreid war an hent hag ivez ah ya, 'meus ket lâret dezhañ met tad-kozh 'oa paotr-serr zo paotr-solud c'hoazh. Met meus tra 'oa krog da vezañ tapet gant droug-izili hag ar boan-gein, setu 'oa aet e vazh gantañ. Na sikour anezhañ da vale kwa. Ha neuze na vije klevet mann ebet war an hent peogwir 'oa ket a gaoz kenetreze. Met trouz an tre ha trouz ar vazh-se a gae tek, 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 tek war an hent neuze. Hag an tad yaouank lâret dezhañ 'oa ket ar gwaz yaouank 'oa ket dimoret mat hag diouzhtu 'oa bet degaset gant se an trouz-se klek, tek, tek, tek. Da gentañ lâret eo mann ebet hein. Nann, peogwir poli memes tra. Met goude un hanter-eurvezh pe tri c'hard eurvezh-se, 'oa ket bet evit ampech kwa. Ha ne oa ket kat da anduriñ an trouz-se ken hag ne oa lâret dit da kêr e-se. Ma, memes tra, tad-kozh, 'gomprenan ket anv da ma karchez. Ma karchez bezañ lakaet un tamm kaoutchou penn ar vazh-se, memes tra, 'vije ket bet da dous. Ah, fidam toull-ec'had-me an tad-kaer, te 'lârzi din, ya. Ha ma karchez-te bezañ lakaet un tamm kaoutchou penn da vazh, a vije bet plas den tout 'barzh an oto. Ça lâret.